Szanowni Państwo, drodzy pracownicy, doktoranci, studenci i przyjaciele Uniwersytetu Łódzkiego. To pewne, że sukces w nauce w znacznej mierze zależy od postawy, jaką badacz przyjmie wobec swojej pracy. Istnieją warunki konieczne, które należy wziąć pod uwagę i spełnić, aby móc z satysfakcją rozwijać karierę naukową. Nie da się uprawiać naprawdę dobrej nauki bez pasji. To właśnie ona jest źródłem energii, zaangażowania oraz ciekawości świata i ludzi. Pasja połączona z ambicją to wewnętrzny napęd dobrego badacza. Nauka jest konkurencyjną branżą, w której osoby ambitne i zdeterminowane mają większe szanse na zgromadzenie zasobów, choćby finansowych, niezbędnych do realizacji pomysłów badawczych. Warunkiem koniecznym sukcesu w nauce jest prowadzenie oryginalnych badań i podejmowanie istotnych dla świata tematów, takich, które są warte czasu i zaangażowania w pracę. Kluczowe są pomysły badawcze. Należy stawiać na te, od których zaczyna się odważne sięganie po to, co ważne. Kolejny ważny czynnik to gotowość do wykonywania rzetelnej, systematycznej pracy, która bywa ciężka, nierzadko składa się z powtarzalnych zadań i wpisane są w nią niepowodzenia. Nauka wymaga dyscypliny, motywowania siebie do sięgania dalej i głębiej w temat oraz akceptacji faktu, że jej elementem jest ciągłe staranie się o granty i publikacje. Codzienność pracy naukowej jest wyzwaniem i warto być na to gotowym. Nawet najciekawsze badania z przełomowymi wnioskami nie będą mieć szansy zaistnienia w świecie nauki, jeśli badacz nie zadba o ich międzynarodową widoczność. Stałe zabieganie, by wnioski płynące z pracy naukowej docierały do innych naukowców, a także do społeczeństwa i zależnie od przedmiotu dociekań, także do świata biznesu czy kultury, to obowiązek naukowca chcącego osiągnąć sukces. W tym kontekście znaczenie ma publikowanie w liczących się bardzo dobrych czasopismach. Ponownie, tu warto słuchać swojej ambicji i wybierać najlepsze możliwe tytuły, nie skupiać się na punktacji i krótkoterminowych celach. Ważny jest także udział w konferencjach, jednak ich dobór powinien wynikać z planów określonych w ścieżce kariery. Nie może to być wybór przypadkowy. Niezależnie od dziedziny znaczenie ma także publikowanie w języku angielskim. Język to narzędzie, które pozwala zapewnić widoczność wniosków i przejrzystość argumentów. Rezygnując z ciągłego doskonalenia się w posługiwaniu nim, rezygnujemy de facto z międzynarodowej widoczności efektów pracy. Na sukces w nauce wpływ ma także mobilność naukowca. Prowadzenie badań i współpraca z zespołami badawczymi z całego świata wymagają gotowości do podróży, także tych trwających od kilku miesięcy do kilku lat. Trudno dziś mówić o uprawianiu dobrej nauki bez wyjazdów zagranicznych i zbierania doświadczeń w wielu zespołach, w licznych jednostkach naukowych. Warto pamiętać, że kariera naukowa to jedna z tych ścieżek życiowych, które pozwalają na mobilność i premiują ją. Jest zatem ona szansą na osiągnięcie równowagi w życiu zawodowym i prywatnym dla osób, które lubią działać w różnych środowiskach i chcą poznawać świat i ludzi. Kolejnym ważnym czynnikiem jest podejście badacza do niepowodzeń. Należy mieć świadomość, że porażki są stałym elementem pracy naukowca. Tylko wówczas, gdy zaakceptuje się ten fakt, można z satysfakcją uprawiać dobrą naukę, zostać zauważonym i docenionym. Warunki konieczne sukcesu w nauce to katalog zasad, które warto brać pod uwagę przy planowaniu ścieżki kariery i jej rozwijaniu. Obowiązują one badaczy niezależnie od naukowego stażu. Świadomość zasad i zarządzanie swoją karierą z ich uwzględnieniem z pewnością przyczynią się do realizacji zawodowych aspiracji i możliwości uprawiania rzetelnej, wartościowej i widocznej w międzynarodowym ujęciu nauki.